Mandizibulisele emakhaya, igama ndinguNosiphiwo Mamase. Ndiyanamkela kwakhona kwiNews Extra wale veki, Masigawulesi warhuqa. Ngosuku lwangolwesithathu, abahlali bedolophu yaseMakhanda benze umngcelele beyokunikezela uxwebhu lwezikhalazo kumasipala namapolisa ale ndawo ngelinge lokwenza ubulungisa kwabo bathi babulawa ngokungenalisini. Kuvuyokazi Koba, umama wase-Alisdale wemveku uMbalenhle ibilithuba leminyaka emithathu elindele ukufumanisa ukuba ngubani na owadlwengula wabulala usana lwakhe njengoko yena nomfana wakhe babelele kwelinye igumbi. Umbali wadlwengulwa endlini, wareyitshwa endlini. Umntu wangena ngefestire silele, umbali wayilele erumini yakhe, nam ndilele erumini yam. Ngohlobo endiqhele uvuka ngalo, ndavuka ngentsimbi yesihlanu ngo-5 kuba ndizamlungiselela ubreak ekrishi. Ndafumanisa uba umbali uleli erumini yakhe ehambaze, eleli ngesusu. Ifestire yerum kambali iqhekeziwe. Umnyango wendlu uvulekile, ku-upside down, ziipapa, ziyogathi, kuyo yonke into. Ndastrima, ndakhala, ndabiza abamelwane. Kwafika abamelwane, kanti umbali akasekho sebanda. Kwafika i-ambulance, kwafika amapolisa, umbali waye wathathwa wasiwa esibhedlele. Kafumanisa umbali urechiwe, kwaye ke lo mntu bemrepha umsuffocatile because umbali ungumntu okhalayo. Zange ndisive isikhalo sakhe. Unqongophalo lukaKoba luye lwandiswa kukunqongophala kohlaziyo malunga netyala lentombi yakhe emva kokuba incindi yofuzo yomntakwabo, isithandwa sakhe kunye nomnye umrhanelwa azange zifumaneke kuMbalenhle. Umrhanelwa naye wenziwe i-DNA, nobrother wam ungasekhoyo ngoku wenziwe i-DNA, nomfana endihlala naye wenziwe i-DNA, but zange balinke kumbali. Yabe ke ikhesi kambali ayihambeli indawo ngelo hlobo uba akho mntu ufumaniseke uba urechiwe, yabe iyaphela ngolo hlobo. So ke ngoku ndiyacela ijustice kambali, noko kudala ngoku. Ndiva kabuhlungu uba kaloku umntu endathiwa urephe umntana wam ndisahamba naye apha esitratweni, andiyazi ukuba amapolisa ade ayenze ntoni ngaloo nto leyo. Abaqhankqalazi bavakalise usizi kunye nokudana kwinkqubo yezobulungisa njengoko amatyala ukuxhatshazwa ngokwesini aye esanda kwaye le sele iyinto eqhelekileyo. Umakazi nonina lume kaNopopi Katia owabulawayo bakhathazwa yinto yokuba umrhanelwa wabulala umtshana wabo owayethandana naye ngelo xesha ubonwe eqhuba ejikeleza izitalato zaseMakhanda. Bathathe inxaxheba koluqhankqalazo ngethemba lokuba luza kukhawuleziswa uphando lokubulawa kukaTiya. Mhlanje silapha ngenxeni yomntana kabhuti oye wadlwengulwa, oye wakadlwengulwanga, uye wabulawa wathunyelwa esibhedlele yi-boyfriend yakhe. Namhlanje ke umntana kabhuti xa sifumanisa ku-postmortem uba indlela onzakale ngayo ayiyondlela yokuba into yasestreet, indlela yokuba abulewe i-boyfriend yakhe yiyo ekwaziyo ukwenza zonke ezaa nto emenze zona, imfaka amabhoso, imutshumze izibindi, imophule nemilenze ngemoto. Ube tshokolo lo mntana kabhuti kakhulu, kodwa amapolisa awakenzi, akakambambi nombamba lo mntu wenza le nto, uhle inyuka phakathi kude apha elokishini. U-Archbishop Nkosinathi Ngesi isithethi kumngcelele ubuze ukuba kutheni na abenzi bobubi besagcwele amathafa ngelixa amanye amaxhoba zizityebi efumene ubulungisa obukhawulezayo. Ufuna ukuba ubundlobongela obusisekelo kwisini bujongwe ngokungakhethiyo. In Mbali's case, a 3-year-old, the case is, it seems it is closed. Our question is, why is that case closed? Is it because that she is poor? This is, speaking to this justice that is not equal in South Africa. Number 2, this lady who has just been murdered, the boyfriend is alleged to be driving here, playing louder music and enjoying himself. The police, nothing. And yet he is the one, the last one, who took Nopopi to hospital. We are saying we demand justice. We don't think that justice has a face for the poor and another face for the rich. Number 2, we are saying all the cases of rape and gender violence, they must open a separate court, because these things of delaying and postponing, it actually encourages other perpetrators to see to it that there is nothing that is happening. Ululama Mvula uthi izifundo ezinxulumene nokuphathwa gadalala aziqwalaselwa ngokwaneleyo eluntwini
nto leyo ekhokelela ekubeni abantu abaninzi bazifumane kubudlelwane obuxhaphazayo. Umalume kaVuyokazi ucela uluntu ukuba luthethe xa lubona okanye lusiva ukuxhatshazwa kusenzeka. Kumele ukuba khona i-awareness ezenziwayo ngoba baninzi abantu abahlukunyezwayo. Mna ndiyi-victim ye-abuse but ndaphuma mna emtshatweni zange ndinyamezele kuba ndandisoyika ukufa kushiyeke abantwana bam. Bekungangcono into yokokuba bekunobakho abantu ukufundisa abantwana bethu ngezi zinto. Ekuqhwaba ngempama loo nto yonele ikubonisa into yokokuba ungumntu onjani. Amadoda ke zii-flatterers, yathini? Zii-flatterers. Umntu uyakwazi uza with a sweet voice akuthembise into yokokuba ayisubi iphinde ndiyenze le nto, ibiyimisteyikhi, nto akuthengele izinto, akukhuphe akusezindaweni. But a leopard will never change its spots. Community into endicela kuyo babe they can do when they ever hear someone okhalayo, they must come out and see what's going on outside. Kuba abantu abaninzi they are relaxed, bacimba into yoba ziingoma ezikhoyo mhlawumbi zizipiki ezidlalwayo but umuntu xa ekhala is needing help. So we must act immediately, bareporte, bangahlali bathi cwaka abantu kukho into eyenzekayo embi. Ukoba uvakalise ubuhlungu obunzulu emva kokubulawa kwentombi yakhe. Yena kunye nabanye abaninzi abaphulukene nabantu ababathandayo kubundlobongela obusekelwe kwisini abakhange bafumane ingcebiso yobuchule okanye ngokwengqondo. Ukungabikho kobulungisa ukuthintela amaxhoba kunye neentsapho zabo ekufumaneni ukuxola. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguLusi Lwethu Antoni. Umsebenzi weYunivesithi uWalter Sisulu uManelisi Mapane noneminyaka engama-54 utyholwa ngokudubula ze abulale umfundi wale yunivesithi uSisonke Mbolekwa. Lo mrhanelwa uvele nje kancinci kwinkundla kamantyi yaseMthatha kusuku lwayizolo nalapho azise inkundla ukuba uza kufaka isicelo sebheyile. Amatyala atyatyekwa wona uMampane kukubulala, ukuzama ukubulala, ukuba nompongo nampepha kwaneembumbulu zawo. Oku kuze emva kokuba umrhanelwa etyholwa ngokuthulula imbumbulu kubafundi ababekhalazela iimeko zokuhlala kwiYunivesithi Walter Sisulu. Othethela usapho lakwaMbolekwa uncedo Kolanisi uthe yona nto ibanika amandla belusapho kokuba nangona nje isicelo sebheyile siza kwenziwa ngomhla wesibini kwinyanga ezayo, uMampane lo uza kuhlala eluvalelweni. What gives both families strength is the fact that he will still be behind bars waiting for his day. And we are interested, by the way, comrades, as to who is actually funding him, because when the magistrate asked him as to how much would he be able to pay should he be granted bail, he said he can pay any amount of money. So if the bail is set at 900,000, it means that he can afford to pay that bail. It means that he's living way above his means. Umfundi weYunivesithi Walter Sisulu Muzi Nhlabathi uthi umrhanelwa akabonisanga kuzisola ngesenzo sakhe, koko ubonise ukuzigwagwisa. I'm very disappointed with the utterances zakhe that he is willing to pay noba imalini efuneka engafunwa state as a bail. Now that one is proving himself again that he's still arrogant. He doesn't care about the damage ayenzileyo ngaphandle. I-interest zakhe kusibonakalisela uba ngaba unemali eninzi. Abafundi bathi umnqweno wabo kukubona ubulungisa kwityala likaMampane. Ours is clear to say sifuna justice for uSisonke and we are not going to rest until justice is serving. Sifuna justice for uSisonke ezibona asifuni i-bail for uMampane lo ombulali for uSisonke lo ubulala uSisonke asimfuni nje akafuni ukuthi asifuni ukuthi aphume ayithole i-bail application. Inkundla ixelele umrhanelwa ukuba ufunyaniswe enetyala lokubulala nelokuzama ukubulala uza kugwetywa ubomi entolongweni. Uncedo Kolanisi uthi lo mrhanelwa ebengenazo neempepha zompu, nto leyo ebonisa ukuba akawuqeqeshelwanga.
The findings of the autopsy report were that the bullet hit the back through the torso. So it simply tells you that Mr. Sisonke Mboleko, was retreating when he got shot. So this individual, be that as it may, as you heard the charges that are laid against him, that it is an unlicensed firearm, his behavior as well shows that he is not trained to handle the firearm. So he shot at the students whilst they were retreating. uManelisi Mampane uza kwenza isicelo sebheyili ngokusesikweni ngomhla wesibini kwinyanga ezayo kwakule nkundla. Ukanti uSisonke Mbolekwa yena ubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngoMgqibelo eMatatiele. Ndinguyamkela Mtshiyo weendaba ze-MPK eMthatha. Ngelo nqaku umbukeli makhe sithitsi qada evenkleni. Manibuye namkele kwakhona kwezindaba. Ivulwe ngokusesikweni iMandela Bay Theatre Complex enamaqonga ngamaqonga. Eliziko lobugcisa lithi injongo yalo kuphuhlisa amagcisa aseMpuma Kapa. The MBTC was established in 1982 and has been closed for a year due to the floods that hit the municipality. And today it was officially opened with the aim to develop artists under the Arts Funding Project. Since yayivule ngala 1982, so intsusa yayo nokubaleka kwayo kwi-community kubaleke kakhulu. Yiyo lonto sivuya namhlanje kubana sifumene elithuba lobana ibuye isikwazi uyivula ngokusesikweni after ibikhe yalungiswa due to eza floods zazikhe zenzeka before. Injongo nobana izawubenefita njani i-artist okanye creatives zase Gqeberha as well as the Eastern Cape as a whole is that sizawunika i-artist i-opportunity to present imisebenzi yabo, to make sure bana banazo izbases zo rehearsa nendawo apho banokwazi ukufunda khona kalubanzi and gaining skills that they need for their creative work. Akukho kuqala okusenziwa lento i-MBTC ngaphambili kwakukhona amahlumelo ayisenziwa kwayilo elicandelo le by MBTC apho biphuhlisa khona and making sure bana liziko apho wonke umuntu afikelela khona kuyo and azive esekhaya kuba this is the creative hub of creativity ePhondweni. SMMEs that have been in partnership with the MBTC say that although there have been challenges, the work has been successful in opening the theatre. Amagingxigingxi sasinawo ke ne-complex lena kube ke ngoku ukumema kudala yaqalayo. So sisiza nayo kwakwamagingxigingxi manje kwi-stop and goes, approvals zibalate, environmental studies yonke laa nto leyana. So as per simane sihlala ke sihlala ii-meetings ke simane sibizwe, but ke masimbulele yena CEO we-organization because sasithi qho as-keep up to date emane sibiza ngokwakhe. Usually masikwezi indawo kuyadelegatwa kuthiwa ubani uzanihoya ube ngathi uyasigxotha. But yena shem ke uMr Ngonyama wahlala nathi phansi kwaqala esixelela as-keep up to date emane sibiza ngokwakhe yabo esengage about lesinye nansi into yenzekayo ngoku nazi hurdles esinazo imali approviwe every step of the way bamane sigcine hamba nathi. The MBTC is also calling on all artists to get involved with it so that they can develop their own skills. MBTC siyawakhupha amakhwelo ukubana aba i-artist from all walks of life, whether base Mqanduli okanye base edolophini, ukubana banxulumane nathi malunga ne-programs esinazo and how they can be involved in kwi-programs esinazo apha e-MBTC. Umuntu angakwazi ukusiqhagamshela kwi-emails zethu okanye angabhala na kwi-social media zethu, then sizawukwazi thina ukubuyela kubo with more information ngalento umuntu arhalela okanye anqonela ukuthi ayenze apha e-MBTC. The theatres that will open include the Konankani Ntshona Theatres and the Gibson Kente Administration and Development Centre, aim to develop artists in and around the Nelson Mandela Bay City.
Reporting for MPK News, Amasandile Njongi. Isiseko ibulumko sinikezele ngezipho kubafundi abangama-50 besikolo sezolimo samabanga aphakamileyo iPhandulwazi eDikeni. Lo mbutho wesisa usekwe emva kokubhubha komfundi wesisikolo kunyaka ophelileyo uyamkela Mtshiyo ukwesisikolo. Learners welcomed the gifts with warm hands as the Bulumko Foundation brought joy into their lives. These gifts include toiletries. This is done to commemorate the life of Bulumko Ngelwana and raise awareness on depression and suicide. Bulumko ended his life in September last year when he could not bear the pain of losing his father and uncle in a short period of time, despite being taken to different social workers and therapists. Bilnene kunyanam, gentleman. Akoyiki umnyanam ukuphuma avasenze everything abe mhla aqwenza faneleke empahleni. His mother Nokuthula Ngelwana says at the time Bulumko was doing grade 8 at Pandulwazi Agricultural High School and was part of the school rugby team. Ngelwana says that apart from sports, Bulumko's dream was to become a police officer. Baleka Bulumko usuka ujika ma-trade dog nxa yobaleka sport sokubaleka. So besithanda kakhulu isport. EPhandulwazini beyizele kakhulu ibirugby. Ukulunga iphupha lakhe ke beliphupha lento ba kuba ndisithi umntana othuleyo nice befuna uba lipolice amna ngani pass grade 12 ndifuna yaza training zokupolisa makali namandla uzani applyele makali namandla ke kusibongela. Today Bulumko would have turned 16 years old. SGP members and students at the school described Bulumko as a smart and calmed student. Bengumuntu okhoyo kwinto yonke esiyenzayo apha esikoleni abonakale engumuntu obonakalayo ke kwaye nam ndamqaphela ndingamazi negama lakhe kuze anditextele kuFacebook. Ngokwasezifundweni ebengumntana oright okrelekrele. Ngalanyanga asishiya ngayo ibingu-10-3 uyishiye ireport yakhe nayo inhle kakhulu. Bengumntana onithe kakhulu esikolweni eclean. Wasishiya ke sothuka ke singumzi wasePhandulwazi kodwa ke samkela. Psychologist Lynette Rashagopal says teenage depression is a global pandemic that parents need to look out for. The common signs would be when the teenager would start to isolate and withdraw from family and friends. He or she would spend lots of time alone in the room, often on the phone, not really engaging with others in the usual way. And oftentimes parents start to think that the teenager is just being lazy. Nokuthula Ngelwana accepted a custom-made cake from the school principal. She says Bulumko's memory will forever live within her. I am Yamkela Mtshiyo for MPK News eDikeni. Make siphinde sithume umntana evenkleni. Ndiyakwamkela kwakhona mbukeli kwezemidlalo iKharu Springboks kunye neGrootfontein zintshatsheli zetumente yezemidlalo ebizwa ngokuba inxuba yethemba ebidlalelwa eKaladokhwe neyaziwa njengenxuba ngoku. Abathandi bezemidlalo bazikhuphe kwimo yezulu ebibanda kakhulu enxuba beyobukela itumente yebhola ekhatywayo kunye neyombhoxo eqhube iintsuku ezine. Emva kokukhuphisana namaqela afikelele kumdlalo kamagqibela kankqoyi nalapho iHlotizi zibethe iTraydor Attackers ngamanqaku 2 kwelinye. Kumbhoxo iKharu Springbok ibethe Evergreens Rugby Club ngamanqaku 20 kwali-18. Loo nto yabangela ukuba la maqela abezintshatsheli zaseKharu abaqeqeshi bala maqela bathi bayavuya ukuba zintshatsheli. It's always a great feeling. Being a champion is a big thing. This is something that I have been praying for many years, and now that the team is coming together, it's just beautiful to see them having this kind of excitement after this big achievement. As I said to the boys, just stick to the basics in the plan. In the first half for us, it didn't work out, as you could see, because the boys were too over-eager and they couldn't execute because they, you know, in rugby, it's the emotions. It's Evergreens, it's our home team, it's a rivalry. And it comes for years with lots of up and downs. But today,
good. Actually, I'm so proud of my team. I actually don't even know what to say anymore. Okapteni bathi intsebenziswano ibe nofuthe ngimphumelo yalamaqela. Into yokuqala nje ningayitsho ukubulela nje ithuba labazali bami ndilapha ukuba azange benze into abayenza ngoba ndikho apha. Otherwise iteam yami idlalile kakhulu ndiyabulela ndivuya kakhulu. I think i-tournament yokuqala le esithathayo like abantu bebaninzi kangaka nemali ininzi kangaka. Siyavuya kakhulu seGrifondeni. It's very emotional. We worked the whole week. We came in as the underdogs, but first half, he said, wasn't great. But second half, the boys came out and played very hard, and I'm just proud of the boys. Abaqeqeshi bamaqela angaphumelelanga bathi bonelisekile indlela amaqela abo adlale ngayo. I don't have words. Disappointment. I think that's one that can explain it. But it's a game of small margins. A fault here and there can cost us the game. As you see in the end there, they came back, but they stayed in the fight. Congratulations to Karoo Springboks. As you can see, this is a big derby for Cradock. It means a lot. So a loss for any team, doesn't matter if it's a friendly or in a tournament, it's hard. It's hard. Siyabulela kakhulu. My players did their best. So akhondo enye ebesinoyifuna kubo. You know, in terms of injuries, yonke lonto, but at least we tried ndoba masifike kule ndawo sikuyo. So umsebenzi omkhulu kakhulu lo. Usidolophu kunye nomqhuzeli wetumente bathi le tumente benefuthe elihle kuluntu lwasenxuba. Takes a lot of energy. Nongalali, because it didn't only start now. We started about 2 months back preparing for this tournament. Si-engageana zonke ezinye stakeholders ezithathe inxaxheba apha for i-safety, because xa organize i-tournament enje you must make sure that i-safety yabantu and all that ne-revenue, how to collect i-revenue, because xana u-stage this tournament funeka utshekishe into yoba fine, it's about teams, but yintoni ezawushera kwi-community yase-Cradock is the fact that it decreases the crime. We used to have more than 40 cases of GBV only on the weekend of Easter. And then we took a decision that let us host this tournament and keep our young people and keep the people of Cradock here on the field. They can go to church, come back to the fields. We have our SMMEs that are getting income, revenue throughout the 4 days. So we launched it on Thursday. It was packed. The clubs are so interested in making sure that this tournament becomes a success. Iqela elithe laphumelela kwibhola ekhatywayo lifumene indebe, iimbazi zegolide kunye nama-50,000 eerandi. Iqela lombhoxo nalo lifumene indebe neembazi zegolide kunye nama-50,000 eerandi kwiindaba ze-MPK TV. Ndingulinge Gcwabe eNxuba. Bekungako besiniphathele kona mbukeli, nibe neveki entle.